Mari dehmaita sia buku de nomor 10 sada sahat ayat 3. Hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Edeho kamuma di Jehovah edinai baru, ainunga di babahin ibana akka halongangan. Nunga di pabotoho Jehovah hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akana sutumadaho. Nunga ditupahi tangas yamuna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan dibata para sirohana sumurung di doa hatamdo iko manau kami jalamati rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap pami dohot ibana Tuhan sangapon sai parrohai mahami asau duk kami tulo meniroham jalahot hami di haporsiaon nature asa totong makirim di haheheon dohot di hasangapo sogot silihonomu tuakana porsia diho. Amin. Mari dihita, sia buku D nomor 220 sada ayat 2.
Martangi homa patik ni debata di minggu tasadarion, ima nadienet sian pesalmen 105 ayat 2. Edeho kamu maibana, paluhamu ma parhinaloan upuji ibana. Marnonangi mahamu taringo tu halongangan akan nabinain nai sudina. Ido sahatna, atong rak mangidogu gomahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na bartu patikmi. Amin. Mari dehita sia buku deh nomor 410 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopotima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan dibata amanami pargogo na sohatudusan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosanami nagudangi, di bagasan hajahat dohami tubuh, jaladangado kaporsiau di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan alani dinggan ni basam dohot asini roham. Sayu nang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Saingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot dinggan ni basam alani guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Aida ngadong ibarnii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradok pon hasangapon ni debata nasida. Alai akan agabi pitor, binahin ni basa-basa, marhite sian asini rohana, hinorhornii, panobusion na di bagasan Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian, marhiti haporsiao di mudarna, hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Mari dihita sa buku di nomor 440 ayat 1. Till
hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, dienet sian buku panguhum 5, ayat sada rodi ayat 12, tajahama marsika sorin. Dungi maredema si Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam, diari nasasadai songonon. Pinujima Jehovah, Allah dengan tukni manguklahon Israel, Allah girgir rohan di bangsa sumayawan dirina. Tangi homa hamu akka raja, jala tarehop pinggolmu hamu akka partogi, ausad diri tahe naing marede upuji Jehovah, au naing mamiltik parhinaluat di Jehovah debatani Israel. Ale Jehovah, uju naruari hosian sihir, uju mamolos hosian luak Edom, humutal kanoi, manete hut akal langit dohot akal ambun manekon ai. Malala akka dolok maradopo Jehovah, lausong ni dohot dolok sinai maradopo Jehovah debatani Israel. Uju di aka ari ni si sanggar, anak ni si Anak, uju di aka ari ni si jaya, tarulang aka dalan nabolon, jala jolma para dalan-dalan mardalan siang dalam penglihatan. Huranga partogi di Israel, huranga tongon, paimahehe au si Debora, hehe au gabe inani Israel. Upilih debata akan naim baru do Israel, jadi masa mahamuson di habarnya nasida, apedang adeng jumpa idal lombu-lombu, manang muncur di tengah-tengah ni untuk halak Israel. Lomo dorohako mida akka si pareta Israel, dohot mida halak natoropi akka nagirgir sumiahod dirina sian lomona, puji hamuma Jehovah. Hamu akan mangunduli haludes balas pilih, hamu akan mangunduli palano yang uli, jala hamu akan magalan pat marende mahamu. Sikka ni suara ni akka napagulut di labung partuaihan, di dehon boru-boru nuaing disi akka dengan bahasa ni Jehovah, dengan bahasa ni partogi di Israel, uju natuat lau muli tu bahal nabi, bangso ni Jehovah marsonak-sonang. Tole ale Debora, tole endehen masada ende, hehe maho ale barak, jala togihon akan atartaban binaheni, ale anak misi Abinoam. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hatani dibata jalanau peopsa. Amin. Maredehita sia buku de nomor 570 sia ayat sada dohot ayat 2. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangat debata. Amin. Kuasa Tugalena, hapor seaonmu. Tuhan si parmona, do pamon dianmu. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangat debata. Amin. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangat debata. Amin. Kuasa tahunna, dono
taha tidak maha porsiau tai songon nahina tidak ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di dibata jahuba ido ama parguguna suatu dusan na tumopalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di dibata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bigabia siatot di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua turu dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun de bata jahuba amanai pargugo na sohatu dosani di si maibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia di todi porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatau pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sogot dagni halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapi gimajo titing ni huriata. Shalom. Shalom. Titing huria manang warta jemaat Minggu Kantate tanggal 10 Mei 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan, salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara, dan Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit, dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aisian asini rohado ubain nama luahamu dalam hapor seaon, jala dada binahen muna silehon-lehon ni debatado. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Tersurat di Efesus 2 ayat 8, nama ragam napar jolo. Pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Di minggu sadarion, di permingguan pukul sia 30 wib, di patupahuriat tado, pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Ima, keluarga Amang Fernando Cesario Silalahi, inangi kronika Rena Maria Boru Parhusip, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Dung Jolo Gabi Ruas Parguru Nasida, alamat Kompleks Perumahan Dinas Kebersihan DKI Jakarta, Wek Saplonom Pocol 2, acara pajak konon di Patupa di Konsistori Niuluhon Niamak Padita, Paduahon, Seksi Remaja, 2 titik sada. Pada hari ini, pukul 10 sadawib bertempat di gereja, pengurus seksi remaja dan orang tua, pendamping remaja melaksanakan pertemuan sosialisasi program kegiatan paduan suara remaja kepada orang tua yang telah menerima undangan agar dapat menghadirinya. 2.2 dalam rangka pembinaan rohani bagi anak remaja di tengah keluarga dan meningkatkan persekutuan yang dimulai dari lingkup terkecil, yaitu keluarga. Maka pada hari Minggu, tanggal 25 Mei 2025 yang akan datang, gereja menghimbau setiap orang tua yang memiliki anak usia remaja untuk dapat mendampingi anak-anaknya pada ibadah remaja pukul 15.00 WIB. Patuluhon, Seksi Ama. Khobar tu surat nati nongos ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tuhuriatta. Taringot tu kegiatan festival paduan suara ama HKBP
Distrik Walu DKI Jakarta. Songononma pinabotohon tuhita nasahuria. Tolu titik sada. Nunga terbentuk tim ofisial lau makoordinir sude kegiatan na marhadumuan tu festivali. Pengurusna sebagai ketua Ima Amang R. Siregar Sian Wek 22. Sekretaris Amang A. Simorakir Sian Wek 10 lalu. Bendahara Amang P. Pardosi Sian Wek Diaspora. Tolu titik dua. Nunga di Patupa rapot Dewan Koinonia Ima Seksi Ama, Dewan Marturia Ima Seksi Musik, perwakilan Punguan Kor Ama HKBP Cijantung, Rapdohot Uluan ni Huriatta, na diwakili Amang Padita Sarip Amsal Pasaribu, Jala Songonon Maha Totuana. Tolu titik dua titik sada. Peserta Ima Ruas Ama Manang Doli-Doli HKBP Cijantung. Tolu titik dua titik dua. Marumur nau motikna 25 tahun. Manang Ama nau marumah tangga. Dohot 30 tahun. Manang Doli-Doli naso marumah tangga dope. Tolu titik dua titik tolu. Marumur Natu Mibona 50 tahun di bulan Desember 2025. Tolu titik dua titik opat. Patupau do audisi tuganuk peserta. Tolu titik tolu. Rumang ni perekrutan. Tolu titik sada. Utusan Sian Ganuk Punguan Korna Adong. Anggotana Ama Manang Doli-Doli. Tolu titik dua. Utusan Sian Ganuk Wek na pinasahat ni Perhaladu Wek. Paupaton titing marbagas opat titik sada titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu marbagas ma Daniel Slamet Simatupang, anak ni Amang Hisar Simatupang. Tubuh ni Inang Nurma Boru Simajutak Sian Huta Jalan Persatuan nomor 75 RT Onom RW Sada Kapung Rubut Wek Saplalu Kalisari Tolu. Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Sodang Lamtiur Raja Guguk. Boruni Amang Situa Jita Raja Guguk. Tubuh ni Inang Piora Boru Siaturi Sian Huta Desa Hutalutung Muara. Huria GKPI Hutalutung Resort Balige. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 24 Mei 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 10.00 WIB. Opat titik dua titing Parjolo. Neng majalo pasu-pasu marbagas ma Rendo Sianipar anak ni Amang Paraduan Sianipar Nahinan. Tubuh ni Inang Ida Pitauli Boru Simajutak Sian Huta Jalan Haji Balok RT 10 Tolu RW 2 nomor 10 Sada Kalisari Wek 20 Kalisari 5. Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Stefani Oktavia Sirait. Ruas Naposo HKBP Cijantung. Boruni Amang Ramses Sirait. Tubuh ni Inang Minora Boru Tobing Sian Huta Jalan Alinda Kencana 2 Blok B3 nomor 8 Bekasi. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 8.30 WIB. Palimahon Ruhut Permahanion Dohot Pamisangon Huria Manang RPP HKBP. Mamuka Minggu Sadarion Hona Ruhut Permahanion Dohot Pamisangon Huriama 5 titik sada. Rosima Padapotan Boru Silalahi. Boru ni Amang Malo Ha Silalahi. Tubuh ni Inang MR Boru Pajaitan Nahinan. Sian Huta Jalan Pondok Sari Sada nomor 10 RT 10 RW 10 Kalisari Wek 10 Kalisari Sada. Siala Marha Sohotan di Gereja Betel Indonesia. 5.2 Marlina Boru Pajaitan Pardihutani Amang J. Sitopul Sian Huta
Jalan Haji Baping, Wek Saplonom Pocol 2, Siala Marhamulian Tubawa Nasing. Paunopon, ucapan terima kasih. Marhite titingon, huria pasahaton mauliate tudongatan nasian Wek 17 Pocol Tolu, naung pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songonima titing na masa di tonga-tongan huriatta di bagasan nasa minggon, aka titing na asing, boy mata jaha, di lebarat titing na adong di hitabe, say di pasu-pasu di batama hita, di sude panggulmiton ni ngolutta. Horas. Tabigima di puji-pujian sian paduan suara haleluya.
Maret de Mahita, Zabukede nomor 437 mamukasian ayat sada, uhud papungu pilihan sada A, dohot sada B. Yesus maringan dia, dunga sonang awon, dunga merohaki, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dunga sonang doa, dung Yesus Yesus maringan dia. Sabuloki, dung Yesus maringan dia, dung asai dosa kini baru dan naik, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung nasonang doa. Yesus maringan dia. Yesus maringan dia, dohot au maparto hapi sama puste, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung nasonang doa, dung tu Yesus tawa, dung Yesus maringan dia. Yesus maringan dia, bunga sonang awon, dung damai rohaki, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung nasona
sonang doa untuk Yesus Allah, yung Yesus maringan dia. Sangguloki dong Yesus maringan dia. Mengasai dosa kini manmu dan rai, dong Yesus maringan dia. Dong Yesus maringan dia. Dong Yesus maringan dia. Dong nasional doa Yesus Allah, yung Yesus maringan dia. Dame ni debatana sumurung, sian saluhuna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramunabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus hatani debata nagabe barita nauli di minggu kantate sadarion di enet sian buku ulaun ni apostel bindu 10 sada mamukamay sanaya sada sahak rodiaya 10 walu takasma payuti hutamu asa hujaha hotuhita songanomma didok disi alai di BG aka apostel dohot aka dongan nadi Judeaima naung dohot dohape halak sipili begu majakon hatani debata gabi di badai aka naporsea sia Yahudi ima si Petrus dung nakko ibana tu Jerusalem akanin nama bongok doho hape tu akka halak na so tersunat jala rak mangat doho nasida alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama ujuna martangia ngau di huta Joppe huidama di bagasan tordiku mijur sada inganan na bidang nama ropak suhi tartatan sian gijang rodi jolokku dungi dinahu panokno ti huidama disi akka siopat pat na ditano akka binatang dohot akka nama jirir rodi akka pidong nama tonga-tonga langit jadi hubege mas suara nama dok tuau hehe maho Petrus seseati ma pangam ma alai nikku ma tokka Tuhan aidang dung hudai naramun manang na soyas alai mangalusi ma suarai padua lihon siag gijang unang ramun dok naung niasian ni debata rodi tuluhali do masa songoni dungi ditai ma saluhu nai muse tu gijang dungi tongot dina satok kini jongjong ma tulu halak di julu ni jabu inganan nami akka na disuruh sian Kaisarea madapot tonau alai di doktor di ima tuau na so jadi ganggu rohakku madongani nasida alai aku pudo dongan na onomon jadi hubongoti hami ma jabu ni halaki di barita homma tuhami nau ni idana suru-suruani jongjong di bagasa jabuna nama dok tu ibana suruma tuhuta Joppe majo si Simon namar goar Petrus
Hata honon ni ido tuho hata natau palua hoko rodi sadok isini jabum. Alai mamukka dopeau marjamita disiga besongkok matot di porbadia tunasida songon na tuhita dimulanai. Disima huingot hatan di Tuhani na nidok nai ai do didiho si Johannes alai tot di porbadia do didihonot tu hamu. Atong tung margogo maau mangabak debata anggodus do HP silua na binasa basahon di debata tu nasida songon natu hita akka naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dong di bege nasida hatai hohom bema gabe dipuji ma debata akkanin nama asadoh do HP tu halak si pilibegu dileho debata hamubaon ni roha asa mangolu. Ido sahakna horasma di tasaluk nakama kenang. Salom. Nungat terliling ibadak ya merjamita bituson. Tiki di zaman ni amang sida putar do hami. Kini dikira remaja dope. Alain wang nunga di Paledang Bogor. Sido hami berkubas na rocker hami do pat ditata. Ala satu kinai anak Medan namau neng morot tu Medan ima juat ya kamangate tama kenang beta lupa mu warhu au padita Anwar Nababan inang di Jabu Boru Manalu opat dana di hami nomor sada boru nunga adong hela sada pahopus ya nasida hugari hami mai sada olo hariara jadi punisi hariara doang. Songon nape tenggo variate hari-hari. Ita damuro hari-hari. Ya, pohon bering ini. Nah, itu. Nakpe prematur sorang. Dapat 2 hon boru. Dapat 3 boru. Napa 4 ton boru dotong. Ajita boru. Dua molo di cijantungon na sida husuru biasa masuk paduan suara ni haleluya ate. Iya maceta bokur munenak kaneng kamang do tamak kenang. Ima jate pertinadan. Tokinai tu Medan mak muloromu tu Medan telepon kamu dah ujian pupi yang mutu kala namu. Lau turu kamu dia ongkos sinang do tamu amang di kubiatan non. Jadi mak salai oras mak di ta kamang do tamu kenang. Minggu kantate ido garni mingguta sonari kantate edde ho kamu mak edde nai baru di Jauba. Taburu nama redio. Tabu jala halak Batak lumobi HKBP. Itu terkenal sebagai gereja yang bernyanyi. Lului hamuma HKBP. Ikonarongi si. Molodang punguanina, punguanama. Lam torop tabbama. Akka punguan kor. Ayo dok konak kana malo. Molo sahalak ngihalak Batak go. Maranganangat dui. Seolah maranganang ayah dong. Ay sarupa do ngami di Bogor. Ay itong persoalan ni. Ay odo memang ciri khas ni HKBP. Ido kan. Manang dia me. Mik nga saya olah persoalan dokter saya Bogor pisang onido. Je hudok do Bogor arohana ma isi bampe tahu manak saya paturiamu pe tumago do hita pakai toa di kubar halu-halui. Arong gora masih di hutan ame di seborong-borong baru si pak pahap baru batubat. Murni ngotamui. Ngotamu pe lauro tu baligi lauro tu ahon. Satu nama tion adong go ulok ngion alelak ya darida. Awas ulok kinodo. Ai madah. Jadi ima ya teh alak Batak parede do sahalak Batak marangan-angan mulununga pajupang dok dongan nabi tabu marcatur terina kan mulununga tulu halak nang marcatur bebeta marede hita kan ido manang napils manang da dia suara nai tole maau jo manari kitorina do kan nak pesap penek putus rukungai gia nang aha edang puas molorenda urak tipu jo ado pagati jo aneh orang nak ko kinda do kan idong kita lak Batak. Alani lah kamang detamak kenang hiahu jaha. Hiahu bereng di TV One. Katanya itu orang Batak itu kalau bernyanyi itu sudah merupakan DNA bagi dia. Nah ini dihita. Ada kina tanda julu kan. Ay mulu majujol masono satu-satu. Ini ngokat terbikin satu-satu. Itu dah. Hiaro di ngotamu mulu dihita lalipiwan. Di ngotamu dope. Daku bawa bahasa Indonesia ni lalipiwan. Entah elang apalah itu namanya itu. Elang yang tinggi-tinggi itu lalipiwan.
cina kan tuh tapi gitu jekian. Halak batak pesong nido, boa ina kadak songo di tahun noeng. Ai di pasuro kan ido. Jehoroa alani faktor suarai, babe mak kita kemarin deh do. Alak batak. Anggo samaret dia alak batak, dak debu aki, inna do nangi. Coba joholan nasib pamu. Anak tuari arong go patupul honau di Paledang. Sada dong atas yang argori keturunan Tionghoa, sada halak batak. Agabi do ngali-ngali do nama redde. Siapa ruan pasan naik song ngali-ngali nama redde on. Norakku kan. Gabi jami tapi gabi hupahatok ma natuari. Ngali-ngali dak tebo. Alia surah jo halak batak nomor tupuli, ilo kan. Basa peroro para gedda tapahohom, ilo kan. Pahopamu masa masuk kita, tonggo bisa. Itu halak batak. Memang itu ciri khasnya halak batak angke. Ikonisido karrei asa songon na tabo kan itu. Apalagi molo di gedung. Arong di fotomu di gedung nah hohom. Udah ngarongi. Amar jogeti tulisan anak Medan. Merlujo ngawo Tuhan ini sakkan. Beido dah apalagi laman Gia memang itu tabo ni pesta. Mangan. Mulai pesta tabo do kita. Mangan. Mangak kueda tang roh aku mangan inna. Alih bisa kotak. Ayo memang. Bahasa orang amar sakawin. Alih saya dinunuti do namangan. Saya dinunuti. Atarin nama tangan nebut ini kan. Mangalang jagal manu kau gorengol. Alih habis huli-huli napi habis. Alih mau tangan lekaningan. Alih nak pesongoni ake. Orang Batak selalu tetap diberkati oleh Tuhan. Amin. Tuh kamu juga. Amin. Markantate kita dipaingot kita setiap hari. Memang kita harus bernyanyi. Jadi rugi doa mua kamang do tamu kenang rotu garijau seolah nahohom terus. Sian hudul satu namula hohom. Ena marhur. Arong ko songoni saparrohahon. Ayo lu songoni muldang marjamita saya ubereng butinikan. Arong ko saya hohom terus. Ena marhur amat to saya ngomong. Saya dibolak paditay. Game biar. Saya nda butini. Ena war nang narong ko nasala jamita nibon next narohat. Jurang mate, mari kita bernyanyi. Akamang dota makenang amin. Ido markantate. Ede hokamu ma di Jehovah. Ede ne baru bukan berarti gubahan baru. Tidak. Alai sian nasaroha sian nasati yatim jala. Memang sangat luar biasa doang buha KBP. Itu dah. Beri kamu ma bukan deta isan nomor sada saat nomor 200 sekian. Alihadu hami diotote dong apa deta. Serius kami, tabuka medeta nomor 270 kan? Selu jahai bukai. Kan nomor 270 nah. Adong kok sena. Ape atau mak, ayo ate. Ima juga na nomor 200. Ayo api sambil mamereng kok nomor 200. Ono plopak do. Kaya, kok kamu mak. Isido edde arsak, isido edde lasniroha, isido edde natal. Ede Natal, ini mana saya HKBP mulai tanggal 24. Nah tanggal 24 gue besok malam, gue kan? Ya kamu nak kolar ruasnya HKBP ini. Ayah nama saya dikira di Bogor pesang nido. Ayah ambil kewalah do mengaluli kursi. Mulai saya sinukunan dan ruasnya HKBP. Arong gue saya ruas nido ngatasan nasingnya. Sakarismatik. Roh nasida. Sinukuma. Pas sabar minggu ho. Di gereja namin ang arok sonang ngibor nginay nina kan? Hola nih, jualan mangidih nido ho ini. Beido. Oleh dia kebipiro dong sonang giborgin sonang ni borngin nih horo di sadang arongi kan dek tabu mulu dia kebipi memang kau nido kan sonang ni borngin nih sampai di pangala lilin kan nido bidu dah nuai ngope songon narong lep argor ni tahe ponai no julu di hutan nami pakai haido atur mangani do banana ido no julu lilini kan ina do ya ro manga nama saya situ pardara tinggion pucu-pucu nei horo orang jolo di pangala sumbu nei sonang ni borngin ana sampai negay bisa dirang marnakala boleh kalah kau lah ya tuk kemana pun darah tinggi si juki itu udah marnakala nang marnakala ya tuk kemonin na di ujung pakala lilini jadi mayat itu burung gua KBP hari hama mate kan itu Jumat Agung itu dah beda dari Jumat Agung beda di Paskah molo di Jumat Agung songon nangon-nangon do hita songon nangon-nangon di dulu aduh beda dah nah jam 0 arong go diamu perpunguan nahohom pukul 2 Ibogor moki hoki gue sudah moki hoki nah sohya tangis gabe tangis
Anong gue situ horoa, ibereng-bereng butini, bereng cuma mak tangis nyanyi na soya tangis na kan. Aku saya sudido, horak tangis soroa niku kan. Tangis do satok kira leluk tangis aku berengi masudein na. Imahita, memang lagu ini membawa kita, apalagi lagu rohani, membawa kita lebih dekat kepada Tuhan. Amin itu kamu juga, amin. Markantate hita, aha pelas ni roh manangaha. Ide. Jala ido ita kamang do tamu kenang alani sotung lupa moloromu tu gereja rugi kita kalau tidak bernyanyi. Kalau bernyanyi di gereja ini bukan soal pils atau tidak. Beri kamu mah bagi hamu mah. Molo mare di huria. Sa suara sudi tabu dang arong isi terbigi suara bongor ro suara dia. Nah kani ngam holon na berkurdo kan. Atau di sana pertanyaan kami di sana sektor di Bogor. Berkur sektori. Tak pola buah ala suara Pak Nei suara saya dana bongor. Wah itu tuh. Suara saya dana bongor ro. Suara mune ini ku kan. Itu bapak dita asal mama redde inna kan. Itu dah. Itu emang puji Tuhan. Haleluya. Amin. Itu dah. Maredde berkantat ini dipengot kita kamang do tamu kenang. Jalan nama redde kita kamang do tamu kenang di sidong kita tanpa kita sadari kita ini semua diajar untuk hidup rendah hati. Amin to kamu juga amin. Hamu makuri nak kaningan. Isi mahora pacago-cago suara nak kaningan. Hamu suara dua ida pacago-cago kok. Lakai mama redde. Dan buho maredde ini murupani baru ada par suara dua. Hope tang maredde sih. Harus siho, harus alangi, harus dihoi. Naro kamu berbeda itu. Kan itu, bah itu tahi. Aruk suara-suara, hamu suara tuli tak tebu suara, unang marit dihora ini nak. Dong boy. Alani do saya dirihen, saya dia kurang marit. Dia kamu nak kering dirihen ni. Lah, tu budi. Lam set sudu baru mulak. Biar nak kering, so tunggu baru amangan nak kering ton dan aku mesti, gak biasa mesti ditarik. Itu menesoni diri ini kan membawakan asa sada semua hidup dengan rendah hati. Itu nama redde kamang do tamu kenang. Itu, amin. Itu. Songon itu nang maredde rohana. Nah kan maredde rohani songon itu. Maredde rohana. Anak Medan baru hate. Nuaingona zaman bewida di molo pesta berdua holong. So nakanik tinggikan berdua holong, termek luida kaino nakaningan. Nahon air pipi, unang mana nanti. Tatangyak ko masamu ba musiate, asamu ba musikido dah. Hamu mulak ngipar jahati do tumadik kodalanna, asa mangului bana. Amen. Jalairo nang jamito na kamang do tama kenang jangan menutup diri kepada orang lain. Mari kita membuka hati. Jalairo kadol mana marit dia kamang do tama ken dia gembira. Au nakaninga sa Bogor satu son. Ala memang ano yang gabi trauma na bermobil pakai AC. Na tanggal sada hamuna agurang na binoto betang marjamitai nabya biso. Mamereng ay tabraka kami di kilometer 12. Tikini alu jauh gati mobil dang mobil resort tubuan. Padi tadi sok dah udah. Nah itu tuh kasih pertemu. Mobil resort kasih namun tuh beda tuh itu pakai. Ugati mobil alu jahorowa modohodok mak, arong dong apa di tahu buat saya baru situ kilometer 2 mak, pakin kan, arong dong apa di tahun, bang kita kan menang nah murum sesaati horoa kan, aluja, pak kan, sigama mobil hon, ayah orang mana bom sepudi, itu puji Tuhan melua habis sudah, usukun, arong ngacit daging mudik niku, kolak gedek kurang cik otik bagi. Horoahannya isik beli, itu, gerek-gerek lah kan. Aku tanya, jadi mersugut nih telepon mah, awak udah gimana bin gerek-gerek menikukan, udah mendingan bang, apa bang gitu. Baik udah bah. Nah neng dono kamang do tamu kenang isi mak, jinak kading anau maredde do, sianat no jauh do na maredde, no jauh daripada marangan-angan itu hiton. Mau di mobil saya marang-marang terus kasih notak na petak susah aku dipikiran no petak susudi dipikiran itu kan petak susip itu hita kama apalagi kama mulak kaina taburu pe kamu kas ono bom mobil kamu rata-rata amat tahu bom mobil kan ali kamu udah neng awas indah kan awas indah budi berato kayak harus sifat ado inang jauh sokoni do surah mati jantung mati lah benomu
Inna kan tersungguh di pesong ini. Awas, api dauda itu bisa du. Awas Inna, awas. Ali tu ini naroh kan. Tu ini naroh ngakainon gabe belang masih malolong atau kan. Memang kami na di mobil nak kena tolong persip sudah persip apa lepes. Holan saja buruh kami makatai dukun itu adalah saya holan na sesip bata barakam batutu lo. Je maredde ate maredde menyanyikan jala di Tokyo kita kamang utama ke sono nakaninga kita lebih dekat kepada Tuhan memuji Tuhan berkantate kita jala mangolopol ido lasni rohata ido olopolop ta'alanya kamang utama kenang jalan kiri kanan mari kita berkantate ini mujo tu kiri kanan dokojo saya ada 2 tulu ngabe beta arok songono sengongong ro tugari mungkin arong beban kan semarangan-angan maredde pe seolat saut betini maredde so sini betini amak tole mak rohita tugari jon buang semua nasa holso mari kita bersuka cita kepada Tuhan amin. Alaba haluau ni debata itu keselamatan Allah itu di dalam Yesus Kristus adalah universal. Jadi itu sudeho marga suku doh bangsa dua-dua ini tidak tertutup. Tak kola tu bangsa Yahudi. Jala itu napinat orang itu pukon. Muruk nasida tu si Petrus dina masuk ibana tu jabuni leknan si Cornelius hati hai dimuruki dibadai ibana. Memang iso songon halus dok gabi dibadai akan persea sia Yahudi masih Petrus dung nakko ibana tu Yerusalem minakan songon na halus do kata dibadai ido kan aledak sesederhanora ekor rama na dibadai molo dibadai amat tamu akainang baharo labor ko kamata bosuk kejuam peta aruna salah molo dibadai hamu labor go amat tamakatai inna rupani tolonglah ini rupanya mulu songonira dorong muna apa memang narong gue ruas nami tikini dikira merbedai layor doh itu on mamar soal mahuruakan jero layor ini utin suarana lau tupi dulu lau aru itu pangunang matu pitu mau horoa inakan ibeke jol manolo ibeke anggo guru saradang merbedai warni inakan dibadai, dimuruki. Alam mereka merasa keselamatan itu hanya milik mereka. Odo kamang dota makainang terlalu eksklusif nasida memahami keselamatan itu. Ala nido di nabongo di patorang si Petrus matu nasida puasa di ibana si Cornelius puasa masuk ibana tu jabuni si Cornelius. Bukan karena dia si panggaron tidak alai tod di porbajedo jala di badi so patorak kona kamang do tamu kenang jala ido nang sunggul tu hita ala batak boy do holan alani si panganon berbeda hita talakan adang dongat tai so yang langi mudar inna rone sedanai sialang mudar rui inna kan begitu dah boy berbeda di arisan rap arisan do Buru masih bolangan sepitat tu so. Alisa sialang mudar, isod dak sialang mudar. Bering tu ni, petegi-tegi huni, inakan. Lagi merusi-pusi pido. Bering tu ni. Jalan onai, inakan. Alai si pangano. Biru dah. Jadi sudahlah. Unang holan alani si pangano ni gabi pertuk-tukak kita. Mari kita membuka hati kita mengasihi orang lain. Amin. Tu kamu juga amin. Jala di sana kamang do tamu kenang markite ido ro pernidaan penglihatan tu si Petrus hati ujuna martangia ngau di huta Joppe huida madi bagasat tordiku mijur sada inganan nabidang nama ropak suhi tartata sia gijang ro di jolokku dungihu panok noti huida madi si akka siopak pat naditano akka binatang dot akka nama jirir ro di akka pidong nama tonga-tonga langit. Memang bagi orang Yahudi ini haram. Talak jauh di. Ada lu kujahu naruh aku dutua ini dak kalak batak si Petrus. Bido kan? Bang walak batak ya pelagi sinum tuak agak ada bunyi. Dua ini maro ni terpasiat tok kan? Bang walak batak go. Suara ngani. Adi botamu cerita ni nama saya nahudul halak batak. Totala
dong atta Jawa di Metro Mini. Horo amale dong attaon halak batakon. Yang halak batak mula male unang maganggu hamu. Itu ribolang ko. Ora binering ay sa bolang ko itu rina di kan. Ay lai do pe ni muturin itu mangau itu pengeriti jero alak Jawa kan mas inakan. Apa mas? Inna. Orang Batak ya. Kenapa rupanya kalau orang Batak ini ya male? Oh iya ya, orang Batak ini enggak ada pantangannya. Kenapa rupanya? Inaka bisong kaki. Iya, semua dimakan. Iya, kau juga kalau bukan karena Pancasila udah kumakan kau ini. Anggalak Batak kok, tangar pantangan. Ido, sudedo, tole mak. Aro lakuni si pangano do tahe. Lakuni si pangano do hahi pasun itu tahe. Ido ke pembalum sahit take. Ido lakuni si pangano pembalum sahit. Ada orang gua kena song nodok nakaningan. Enang orang siap do ida, ai marang lakbau mangan inna. Abalang madah otikin nakan, dang lakuin dah, ali jalang otik pasok, baru alang maida, dang lakuin nak. 30 hari dok dang laku, ali cari alang otik, behabis dosa piring atong, ali ngate dang laku manganin. Sudah do, apalagi talak Batak, dang aruk pola pantangan dita, ali kecuali karena ini ya, alo alian ni sahik dotong, setiap gudang makam mangate dotong makena, angwala ni sahik do, ba memang nuai ngadi orui. Mangalak sira ini unak pagudakku, mangalang gula pe unak pagudakku, ala ni mau terpengaruh. Nabi sahai 2 sendok kopi, 2 sendok gula. Kutot di video efek dari minum kopi pahit. Minggu pertama on, minggu kedua jadi sigardo. Batu hora pe gabe minum pahit manuai kopi pahit. Bolo gabe sepet, ini gabe sepet do naroh. Alani hai pasum mayate. Ali pada umumnya molo sehat do semua dimakan. Semua dimakan. Biru dah lagi di hitaan. Najulu esok situ horok kan? Sok situ horok. Sisik ni ikan ni pe nyalang. Balarangol biru dah. Garong. Ini mende nama saya di orsong pinahan iba. Saya di orsong pinahan. Olo nila mangan. Nah kan? Ayo do idaku dialak ko garongi. Tadi najulu. Bajulu perjulu di bamang karong atau ngasa pinahan kan itu tahe itu nangi pahami itu bah ni lopa me karong i bae ma ane bulung karong ne digijang baru jolo masak jo dak perjulu pinahan mangan lagi daripada iba apalagi karong ngai na aina hijau na biru-birui kan si hapori muse si kuning muse bah orang lakak nai ma di ahon di pinahan no sesuku-suku baru nama merengi bahkan si diorsongi me iba ibon lang ibu tani Becal, nah kan, baru beo, nang do beo mangalangon, do beo ira nasongoni, ay batok saya dibudu terduijur kan, ayam aliba, mau lebih nerik pinani manga sini budu terduijur, itu buah pangalang yun naruh kan, ini do, nang dono kakang do temakenang, memang mau laku do besi panganoni, marilah kita nikmati, alai salinai nakaninga ala di perkembangan ni honoeng. Ahi pasonon sudah dijaga apalagi akal lansia apalagi akal lansia ikonon nama ikonon lansia jam 12 harus makan aturan berlaku nang diaha di pesta mulu lewat hasu huton alio jam sehari terudah ke lansia di pokku kidisan daripada mati norano kan ido tiki di rumba ya songoni terlebih hasu huton amangan di besakan baru masih tua, baru matang yang ipat ditain kan. Jadi kamu akan namangani pas kamu sudah sakit sama martangyak kita, ino kan martangyang ma. Ali Tuhan arong ko tiki mamak ko, sen nabutin ka martangyang, sen nabutin ni kalian sei, tang jadi dia lang pas martangyang mahita. Ayatong di kru saya si maralok baru neng mangan udah sudah nang jam 12 alai demi kesehatan demi kesehatan alai di zona kamang tetap makanan justru itu karena bagi orang Israel bagi orang Yahudi itu masalah makanan itu adalah masalah penting mana yang haram itu mana yang halal alai di son dipatuduhom matu si Petrus naso halali jalani do kamang do tamu kenang dung majir dibegi mas suara nama do kehe mau Petrus seseati ma pangam ma ali ami do si Petrus tok ka Tuhan aidang dung hudai naramun manang na soyasinna itor memprotek diri di bana ada ngau
nangro najis don ordo on dakwan langi sotunganan no sotung des tua ina kan. Karena salah be hanya karena mengikuti menaati tradisi dia tidak bisa membuka diri. Alai sapetu luhali songonya kamang do tamu kenang ujungnya dipicang go si Petrus unang dok ramun naung ni iasan ni debata. Naneng dono le kamang do tamu kenang Tuhan itu tidak ditentukan. Seketat apapun tradisi do akan asing ne, Tuhan tidak bisa dibatasi oleh ruang gerak do akan asing ne. Dia bebas mau ngapain. Mangaliun haluani tuisepe termasuk matu hita kamang do tamu kenang. Amin to kamu juga gua amen. Alani do turpugo pengoto kita dinamarkan tate kita. Song narok nakaninga marede kita diajari do kita samartor ngiroha. Marilah kita membuka hati kita dengan kerendahan hati. Unang tutup rohami. Nak tutup. Ai saya dong do dalam di bait debata paubah rohana. Jala ido kamang do tamakenang di ayat nama ngihut dung di patorang si Petrus songoni margugu maau ido ke si Petrus atong tung margugu maau mangabak debata anggodos do HP silua nabi nasabasaun di debata tunasida songon natuhita akan onggabe persea di Tuhan Yesus Kristus. Dung dibikin sida hatai hohom dema gabi dipuji madebata akanin nama asadoho do hape tu halak si pilih begu di leho debata hamu bauni roha asa mangulu. Jadi keselamatan itu selain akaningan universal. Dakolat tu halak Batak, dakolat tu halak Yahudi, doho do tu sadok pertibion. Keselamatan itu ai rikot di debata naing melua nian sude jolmau neng melua. Alani makamang do tamu kenang bisa saja hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Di kantormu, di tetanggamu, menangi dia pe. Cornelius dalam arti tanda kutip. Buin, unang tutup diri. Unang tutup. Airo tot di purbadia. Jala tot di purbadia dang bui dikatok-katongi. Dang bui. Itu kan dari ruah nepes. Akhirnya angin doy, isi nabu hita makatongi angin, dangadongi. Lomoni alugui, lomoni tot di purbadia, songgok ibana, jala songgok di ibana kamang do tamu kenang tusi Cornelius do pangisi ni bagasna sahala na daula roha alanido di si Petrus ibana, dia labi ibana sakuta joppe, arong isa di jo inakan, Petrus tidak mau menolak, junang tolak kamu, moloro tot di purbadia, mari kita dengarkan itu kamang do tamu kenang, ai buidu hita dipakai debata. Budi tadi pakai debata. Laho mabaritahon patuduhon haluauni. Tuaka nasomanada Yesus depe. Tuaka nasomanada Yesus. Buido. Jadi unang dokon itu bukan tugas saya. Itu tugas pendeta. Itu tugas sintua. Itu tugas seksi sendiri. Tugas mulia kamang dotama kenang. Kita dipanggil oleh Tuhan menjadi sarana dohot manak sui ula-ula na mehmet lahom baritahon barita nauli songon na niulahon ni si Petrus hatihai jala disido hita kamang do tamu kenang molo tai dehon ede puji-pujian kita membuka diri kepada orang lain. Amin to kamu juga amen. Edak kiajol mamarede kola nama marede holak koisi marede ina kakedek tebu hiaru hamu tu rumah duka uki itu kan kamu lo marede huria di son mari dihuria di sana, semua sudah bodoh hati, itu kan? Lo asama asalau ini sondangi, roisan nasa jolma ikomate ini san, boydora terpengaruh kita, ison nak kaningan lo asau gabita hutun edene sani, gido nesonon, boydo kan? Boydo. Artinya kamang do tamu kenang molo marede di sana, kaning marede mas suara seda, kemudian suara dua. Kalau tu suara tu kadak tabo, jika rak maret di ruhita pihak kamar dotama kedak sudah kita diajak dak kolat song leader, ale song leaderi holan na mimpi kita doi, asa tabo to manget dehol, asura nak kaling ra dang arung song leader, anggo hita pe piga nak kalinga ede holan na menggigit mahita, so tabo to gudang kan, so tabo to, nagudang nak kanang ede songon na asing-asing ate. Api bing esona sing-sing de namio sonari di kantate ali asing na kan dang familiar ang wed di nomor sedei mai de honokwang gitu sudido hita kan hafal hita di siali ang gua kana singina kaninga songon na asing naruha kan ali tuay na kaning napapungu piliani tabuate
tung namuba rohaku di bait Tuhan. Ima kamang do tamu kainang asa tabereng ma kita harus gigi ya. Kita harus gigi, berani. Lau mabaritahon. Hatani debata songon natazana kaninga si Deborah. Edeni si Deborah rido si barak. Nama redde hamonanga dona sida. Kita menyanyikan lagu puji-pujian. Karena apa? Karena kita sudah dimenangkan oleh Allah di dalam Yesus Kristus. Amin. Marsako maredde. Maredde. Rada kola pengalamanmu na pia kamang kainang songoni dora. Tiki marsako tedehon edde pujiani manetek gue lutta. Kan ido manetek. Alai di tikina manetek lutta isido hita puas pakilalatakan. Dung puas pakilalata maredde mo se hita edina lungun tang robe ilon. La buhata pai mamaksa. Dong buibe. Alana karingan nunga na pertama. Ida kamang do tama kena markantate. Sian nasa rohatai hita mangedehon. Agi alas ni roha do takana sine. Alani do molo maredde las ni roha hita unang gali-gali hamu. Dah unang gali-gali. Molo HKBP parroha kamu mi HKBP. Ende pertama itu selalu lagu pujian. Icadi. Ahama ende honoku asa puji oku ho kan hatop deh. Alaba rohita tu sot tu garijon puji Tuhan sehat kita di tongadal sebagai stasiun saat kita tu garijon sinok kita hudulison anu mulak kita segarijon sehat kita di tongadal saat kita not tu bagas tabe puji Tuhan haleluya amin. Mungkin anu segarijon arong kepela tu warisan ate arong anu narisat tu Bogor asa manopang tua wido tu Bogor awan no. Itu dah lagu pujian do. Dangarok kia malas-malas. Ede puji parroha kamu mano ni HKBP. Selalu ende gembira itu. Alabwa kamang do tamu kenang rohita tu garijon, adong holsom, adong arsakmu, adong bebanmu, adong persoalanmu, adong kesulitanmu, semua itu hilang. Karena apa? Ada firman Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita. Amin. To kamu jago. Amin. Ido benero ko Tuhan Yesus Roma mutua hamu akan lalu jalan nasorat asahu pasona kamu inna. Rohita tu son. Maredde hita. Tabigi hatan debata. Tabigi liturgi. Jadi sangat kaya doa HKBP OKB. Dung di foto mi adong intro itu sarong martangiang tabigi mo sepatik adong mangi ahasesan di dosa baru terbaga-baga baru adong epistel baru tatidakon hata porsioni itu apa pengakuan pribadi. Unang arok seolan nahohom. Mula makacung jok tidak ko mata porsione saya sip terus berarti kamu enggak ikut di situ. Au porsiakan itu kan hata au do. Deng boy misal nama amatta malah satu gereja homa jan noda. Madokon hata porsioni. Dak kay dokon inata au do amatta porsia dangin. Masing-masing go ita kan? Masing-masing go. Biru dah. Masing-masing go ita kamang do tamak tuba dua gijak pita masing-masing do. Amin to kamu juga go amin. Alani do di dokko di Banua Gijang de detai masih paidaan. Ida teh. Je idok ko hamu dua di Banua Gijang. Amin. Pesona geleng amin munai. Amin. Ini termabir hamu termate. Itu mulakon. Au pe berengom muna do. Kam masih paidaan. Masih paidaan do. Dak sanga behita. Ira na utat dan yan. Ay nama saya ora di Cijantungi marjamita amat tokat lupa au isur teh warni kan dong sanga behita marahi dak sanga behita bedokon ala wa hadua baru lupuluk nama hita di Banua Gijang ji ise sonak kainang setebi godang ise nok perjolo kamata tole mak pos maroham ido mudo di Banua Gijang isi kamata nok perjolo nata pos maroham ido mudo di Banua Gijang masih peidan tang ido ko masih pakulingan. Saya masih pakulingan tangin. Mulu masih pakulingan tu berarti mak kata do nang ido. Sinaraku do bas rangi bay masih pakulingan. Molo masih pakulingan do. Urasa olo no si Petrus. Hamu halak pataki paho pamu jona soburu si pamu tak na do kan. Hita mana mola mergusip. Do molo di hita molo rutu garijon. Hohom manyan nang ido hohom nang alai tuk sobui do tartak kita. Puasa tebuni namar husipon. Siap doida ini kan. Lagi liling anak pacupang doto cipika-cipiki jo satokin kan ido. Nah coba do cipika-cipikion. Arong go di pagaran nami arong ruas situa dida ruas ama. Merjabang go amat tong.
Mulai berengono ikut cipiki do tahu. Ayah lo, sudah merjabakan hacit itu suki sebenarnya. Jual si patah hola de beri gimana ro tarpa sisi masong ali lo sangko horas boy kan. Edang boy be ima hita anate kekayaan kita tabuni parsaurat teh jala itu kita kamang do tamu karena memang halak Batak parede ale sekaligus partamue. Itu kan partamue horas. Boy do hita di bagasa sedari pajupak sonari masih jalangan. Sejomai pacuk pengidahan masih jalangan kan itu halaknya yang sama ano diparkir orang samang masih jalangan musik pacuk pangan noni sampai mahon ala macet nang itu berdala tong masih jalangan tabu nih hita nama masih jalangan nonate tabu alai holani do tutu amat tadoh inat tadi jabu tang bino to manok 3 hari 1 tahun masih jalangan bidu dah hamu akamang muloro hamu ijalak kamu do horas ma selamat malam inamu do Batak na aur na salah so asal praktek ko jujo nami songoni buamu akenang moloro amata horas pa udah sampai ya arong ibak kamu ijalang kamu ijalang go lagi mulai hati gudang mau ijalangin aton ini dah begitu menang citiro do inang ijalang setiap hari horas pa siapa ina kan ale asal mau lau mangan serapan pa ijalang jo unang pola tok songoni pa lubihu pe urang kok ati Sudi masih jalangan, buru ramat teh, nabo hari nak teh, nama huau terus so, nama masih jalangan, nama ada pasuk suak kedos itu kami. Seri nanti nama masih jalangan, iro kamang do tamu kenang kekayaan kita, ale bahasa boh kita songoni, karena tanpa kita sadari nyanyian itu juga membawa kita bersukacita, bergembira kita kamang do tamu kenang, amin. Iro ita, jadi ulah pola teh, sotung dokon di bagasa esobo to maret depan di tanam, bui do hita maret. Aurok nakaninga bagi Tuhan bukan suara yang bagus, bukan. Allah kita nikah mau pils mau apapun itu. Bidu dah. Aida mendese biar karjol masuk tupunguan. Aida ku bawa tomare deina kan. Tole mak. Allah tahayan no mulu sudian no kau masuk tukur haleluya. Rap jong sude. Bisi. Tonggo rak tahu to ngate. Tole matae sarong ke pakai Tuhan ini namar talenta ale manang dia pihak kamang do tamu kenang jangan lupa kita berkantate memuji Tuhan pasang apa debata ala buhana kaningan turpuko pengot to kita di topik minggu di leho debatado hamu bau ni roha tu kita tuau tuhodo tu hita saluhna asasau malua kita marlas di roha hita dua jala masuk tuang uluan nasora sudah amin martang yang mahita. Mulai hati Tuhan di minggu kantateo diajari Tuhan mangedehon di puji-pujian las ni roha laos di puji-pujian itu Tuhan diajari kami martoruk ni roha jala iro na martoruk ni roha Tuhan majakkon haluaun nasyakoi aitu sude bangso home doho marga ilia purtibiot do Tuhan di patupaho haluaun ni tang boy mangabati manangise alani Tuhan ajari mahami membuka diri maka holongi dongan nami. Lumo biaka ruas menaromar minggu di tikion ruas ni huriam di HKBP Cijantung. Asiro ham pasu-pasu nasida Tuhan martorok ni rohan nasida. Marsugok dosa minggu tujolo sehoma Tuhan nama dongan nasida. Pe ulon na namar ragami. Di dia pinasida mula-ulaun rak doh tak kaya nakonna marsikola mangaluli karijo kuliah doh tak kana singnai. Homa tuha tok nama dongani nama ngaramoti nasida aliamak padengga basa tunga siroham mau tunga dok pergumulan masalah persoalan dan yarupan nasida hatamidu ali Yesus nama dok Roma hamutua homa kanalu jalan nasorat asahu pasonak kamu pasonang nasida Tuhan porsia dohami gumudang dolas ni rohanami di beko sianaka arsak naro Tuhami mulai tema diho Tuhan sehoma nama ngalehon hamalumon tuaka ruas ni huriam na pihak no yang di podoman na di jabu manangi rumah sakit pasu-pasu Tuhan perawatan na jinalo nasida sian tim medis langsung di perawatan na pinatupan di keluarga pasu-pasu Tuhan asupan makanan minuman dot ubat na pinakin nasida sikak mumayali Yesus mangalehon hamalumon dot hai pasun tu nasida atong rapok komahami jala homa nama sumasu pedalanan di ngulu nami pasu-pasu nang huriaon aka naposom namarho pas dusun ni ulun yang manami pardita resort naksong niya ka manami nanami perhalado do sudi makadewan do seksi naksong ni tim IT sudi matahi Tuhan
na mangula di hurion di paso-paso gabi hasanga podo tamuleo di waru masudi pakobasion nami moliate madiho di bagasang Kristus Raja ni huria martanya kami tuho amen. Tajak komahatan di debata mari dehita laos tapasa mapiliata. Haraja
mahapusaluna. Ho ami doson peraki lau pamalihon masatihas matahon tunadeng gardi. Tatangnya komapiliata, ali de batama nami na di Banua Gijang, odo hararuan di saluhut silulehon nadingkan dohot nasa uli basa nama uliutus. Hupasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mei gabe wak nahutsus di julum, pasu-pasu mei jala ramoti asa hupar hasiak kami pilihanon, pati bulhok karajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami gudang di silolehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mihi nadi pamatanku osadohot gogong mihi rodi saluhut armaku upasahan etuhon sahut satong kuno. Aliaman namin na di Banua Gijang, sa pinarbadia magwarmo. Sa Roma harajom, sa saok malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hangulua siapari. Sa samadosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hono namuna harajaon dohot agogohon rodi hasanapon saleleng Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tu todim. Amin.